¿Qué tal amigos? Sean bienvenidos a este nuevo video. Hoy les traemos un review y un unboxing del nuevo keyboard Keychron K6. Espero les guste este video y comencemos. Bueno, para empezar, este es un teclado mecánico con luz RGB y tiene un marco de plástico. También tenemos una opción para un marco de aluminio. Se puede utilizar mediante Bluetooth y cable. Tiene un diseño muy compacto, tiene solo 68 teclas. Además también podemos conectar este teclado con dispositivos de Android y iOS, como ya sea con tu teléfono o tu tablet. Este teclado también trae opción de emparejar 3 dispositivos al mismo tiempo. Puedes ir alternando entre cada uno dependiendo del que quieras utilizar. Con la tecla F1Q utilizas el primer dispositivo, con la tecla F1W utilizas el segundo y con la tecla F1E utilizarías el tercero. Bueno, aquí en la caja podemos ver que nos viene como un instructivo de cómo emparejar nuestro dispositivo. También trae un cable de USB-C que se conecta en el teclado a USB normal, y también nos trae una herramienta para cambiar las teclas de nuestro teclado. Trae un repuesto de teclas y también puede ser intercambiables por si utilizas Windows, le pongas estas teclas, ya que viene con teclas de sistema operativo de Mac como comando y option. Puedes cambiarlo por Alt y Control. Este teclado tiene una batería de 4000 mAh, tarda 3 horas en cargarse aproximadamente y según nos ofrece una duración de pila de entre 3 a 5 semanas con la luz apagada y dependiendo del uso que le demos, y con el RGB de 20 a 80 horas también dependiendo del uso y el brillo que tengamos en el teclado. Este teclado se puede utilizar hasta en una distancia de 10 metros sin obstáculos. Tiene más de 15 efectos de luz, más las opciones de colores que tú le des. Si dejamos de utilizar el teclado por más de 10 minutos, este entra en Sleep Mode para no consumir batería, pero esta función también la podemos deshabilitar. Este modelo que yo pedí viene con los switch color rojo. Y como pueden ver aquí en la imagen viene lo de la fuerza de actuación, el recorrido de esta tecla, la distancia de recorrido, cómo es el recorrido, en este caso es lineal, el sonido que tiene este switch, también como para qué es su uso, en este caso es gaming y office. Se puede cambiar a cualquiera de los otros switch como es el azul o el café, dependiendo cómo tú quieras configurar tu teclado. Puedes combinarlos con los azules con los cafés o azul con rojo, dependiendo ya tú cómo quieras tener tu teclado configurado. También en este teclado tenemos hasta arriba todas las teclas de multimedia y todas las teclas de función.
Para cambiar los efectos de la luz, lo único que tenemos que presionar es la tecla del foquito que está en la esquina superior derecha, y presionándola vas cambiando a los diferentes tipos de luz que tenemos. Y si quieres cambiar de color, ya sea azul, verde, rojo o al que tú prefieras, con la tecla F1 y las teclas hacia los lados tú cambiarías el color. Para emparejar un dispositivo, lo primero que tenemos que hacer es colocar el switch de los lados si lo quieres conectar por Bluetooth o por cable, y si lo vas a utilizar en una Mac o Windows o dispositivo Android o iOS. Una vez que ya tengas tu configuración de acuerdo a lo que tú quieras, presionas F1 más la tecla Q o la W o la E, dependiendo en cuál lo quieras poner, durante 4 segundos, y la tecla va a empezar a parpadear, y ya nada más en tu dispositivo seleccionas el teclado y solito se conecta y ya lo puedes empezar a utilizar. Si tienes 2 o 3 dispositivos conectados a la vez, para cambiar de un dispositivo a otro, lo único que tienes que pulsar es F1Q, o dependiendo al dispositivo que quieras pasar, si fue el tercero que conectaste y lo conectaste en la tecla E, tecleas F1 más E y solito se cambia al dispositivo que está conectado en esa letra.
Y bueno amigos, hasta aquí este video, espero les haya gustado. No olviden suscribirse al canal, denle like al video. Cualquier duda que tengan déjenmelo en los comentarios. Y aquí en la descripción del video les voy a dejar el link por si les interesa este teclado lo puedan adquirir.